Be magnified, be glorified. Ake simnike lidumo bazalwane. Hallelujah. Uyakhosa. Endereke siyabokho. Indoka serewosa. Alive and alive forevermore. We give him praise. Sanibonani bazalwane. Egameni la Jesu Kristu inkosi amen. Oh noma nifuna ngithi sanibonani bazalwane eminyakeni lomusha egameni la Jesu amen. Wonderful. Happy New Year bazalwane. Ngicela u ya ushaye makhelwane noma akhashanyana nje uthi Happy New Year makhelwane. Wonderful. We give him praise. Yeah. Ngicela sishayele ipraise team tandla. Thank you bazalwane. Siyayibonga inkosi ngebuhle nekwethembeka kwayo. Labe bakhona eh ngalesihlanu nasijuba umnyaka. Eh ngicela nje ukuthi fahla. Fahla. Thani thani fahla mfundisi. Kulomnyaka le sesikuwo inkosi ngenceku yayo ithi thatha sibinzi eh ngoba lo mnyaka lo ngumnyaka inkosi letawukhomba umusa empilweni yakho amen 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 ashaye itandla bazalwane amen Hamba ke ugadzile umusa, hamba ugadzile ifavor, hamba ucalata lonaye. Ungamcalati etikhilikithini tayitolo. Mcalate umbuke phambili ukuthi awungabe senguye loya ngoba ifavor yenkosi itasidudula bazalwane isidudulele etulu isidudulele phambili ligama lenkosi alibonga. Amen. Ngiyathandaza ke lelinye ilanga ngiyahamba. Oh, mhlambe lo mnyamangala uyathandaza uyahamba. Ngikwenta kokubili bazalwane ngiyahamba ngiyathandaza. So le mission bekungilokuthandaza. So lokuhamba ke kuyangisita la ekuthandazeni. Amen. Yeah. Ngiyathandaza ngihleli ngiguqile ngithandaze futhi ngihambe. So inkosi yangi thatha ngemicabango eh kwafika umcabango kimi ukuthi Nkosi yini lena yinye uma bengingathi you wish for the man you created what's God's wish for mankind for the man he created akuthathanga isikhathi lesidze kufika enhlitweni yami ukuthi uma sifiso enhlitweni kaNkuluNkulu sikhona ngawe nami ukuthi unambithe impilo impilo lecicimako so the wish is that you may experience life not just life but life in abundance uNkulunkulu uphume umkhankaso wonke kuze kuthi wena nami mane unambithe impilo impilo lecicimako uthi Jesu ngite ukuthi babe nekuphila babe nako kucicime uthi boyihlo badlile imana eh, eh ehlane bafa kodwa lodla lesinkwa ngeke asafa lonatha kulomthombo lodla lesinkwa angeke asalamba lonatha kulomthombo ngeke aphindze ome uthi mina ngilesinkwa sekuphila i am the bread that came down from heaven to give life to the world so the mission the desire umsebenzi wonke welizulu ukuthi wena mane ube nekuphila uphinde ube nako kucicime. Boyihlo badla sinkwa ehlane bafa, lodla lesinkwa ngeke asafa. Kodwa unekuphila lokuphakadze. Okay. Hayi ngazama gijima ngibuka le nale ngathi this one satisfies it. Ngoba noma ngabe kunekugula emtimbeni the life in abundance takes care of that. Nika inamo sibazalwane. Amen. Ngathi okay ke Nkosi naku ke senginako ke lokuphila. Wathi number 1 lunyawo lunye lolo lolwesibili lunyawo lwemzalwane kuze ahambe. Lolwesithu ukuthi akacambitele lomunye lempilo lecicimako. So our mission I'm learning kuthi one ngibe nekuphila ngibe nako kucicime. Two kuthi lengidibana naye ngimsaphathe ngalokuphila. Ninami nibazalwane ngimcambitele lokuphila ngimcambitele lokuphila. Kune maphila lang 5 le ngekuhamba kwesikhathi as I'm praying and thinking I'm realizing ukuthi these five pillars they seem to be a picture of the life that God wants us to experience. Number 1 kuthi uma ufika ekugcineni kwempilo yakho noma usaphila emhlabeni ube nekuthula emoyeni wakho kuthi the day you come to the end of your life the lift goes up. Amen. Amen. Asubuke ke bazalwane bantu bethu sibathumela etikolweni iminyaka neminyaka singene emakolishi iminyaka neminyaka but this is fundamental bekumele ngabe kude likolishi nesikolo lesingafundisi lokuthi make sure ukuthi when you come to the end of your life the lift goes up. Amen, amen. Number 2 kuthi ngibe bede stress semali ngiphindze futhi ngibe nekukhululeka etimalini overcoming financial stress and difficulty and attaining financial freedom. Wasuba mncane amen. Akumele amen abe mncane la bazalwane ngoba impilo yethu yonke siyichitha sigijimisa nenzaba naye. But unfortunately we seem never to arrive. Size sifike lapho kuthiwa emsebenzini okay eh nyalo you have come to the age but we have not arrived. Siphume silwe silwe but kulukhuni yini vele kulukhuni kangako yini vele is it not attainable yini vele ningangibuka kabi bazalwane uma ukhuluma nganaligama lelithi rich that word was not even in our vocabulary besingade sithi sipelwa njani it's God's idea uNkulunkulu lo lothi sibusiso sami senta umuntu abe rich. Amen. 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 Kunqoba tinkinga neti-stress letitsinzelana netimali. Okay, ngisho ukuthi nangifika empilweni yami lift yetulu ngi-right etimalini sekushodani ukuthi ngibe nebudlelwane lobukahle with my family healthy relationship with your spouse with your children with your family number 1 loyo 3 number 4 kuthi ngiphile emtimbeni ngibe healthy la mtimbeni amen bazalwane bamba ke asesithathe nje nako lokungifuna nangifika egcini kwempilo yami ilift yetulu ngiright timalini ngiright mndenini wami um ngiphilile emtimbeni asubukeke ukuthi Kuyo sonke isikhathi kusukela e-preschool ngize ngiyoceda emsebenzini kukhona yini where I sit down and learn about this? I'm trusting God. Babezethi uke washo lokuthi we have to change the education system, change the curriculum kuze address letinto letimcoka etimpilweni tethu, ngoba sigijima all our life but siphume singanalutho, kodwa sibe spende all our life in those things. Number 5 ngilokuthi ube sibusiso kumakhelwane. So ilift yetulu, uright etimalini, uright emndenini, uphilile emtimbini, usibusiso kumakhelwane. Ngiva ngathi mina naku ke leyithi inkosi ngite ukuthi uexperience kuphila ube nako kucicime. Ligama lenkosi alibonga. Sengithethe isikhathi leside la kanti siyendlula. Umbuto lengicela kuwuphendvula lamhla, kuzama kuwuphendvula lamhla ngilokuthi manje akwendeki ngani? So why am I not, why is it not happening? Why nginga experience akwendeki ngani? Yini le leshodako? Ngina uNkulunkulu lomkhulu lophila ngakimi. But solo akusiyo lempilo, solo angiyithandi lempilo. Why kungendeki? Ikhona yini indlela yokuthi ngingakhipha lempilo le njengekukhipha lijazi ngijike lapha ngithathe lenye ngigcoke yona? Ligama lenkosi alibonga. Kuneti inhlavu letintsatfu ke bazalwane lengicela ukuthi sitibuke lamhla. Tinjingile kakhulu letinhlavu, ngidawuzama ngoba ngikholwa ukuthi ezisingena kulomnyaka yindlela lesitilungiselela ngayo, njengoba umfundisi asifundisile ukuthi wena ungile container, kumele ime kahle, itipositione kahle le container kuze ikhone ukuthola tinto tingene kuyo. Nikayinamba zona uma ngabe ime kabi, solo ngiyo le container but ihleli kabi, angisho solo ngiyo le container but ihleli kabi. Uma ihleli kahle ngilapho ke kungakhona ukuthi tinto tingene, titheleke, tigcwale kuleyo container. So I'm trusting God ukuthi sisangena kulomnyaka we are shaping each other kuze kuthi sipositione kahle, kuze kuthi sikhone kwemukela this abundant grace that God is favoring us with. Mark chapter 11 verse number 24. Ngicela ungifundzele ku King James bese ke sikuba Siswati. For verily I say unto you, that whosoever shall say unto this mountain, Verse 24. Therefore I say unto you, what things soever ye desire, when ye pray, believe that ye receive them, and ye shall have them. Phinza make. Therefore I say unto you, what things soever ye desire, when ye pray, believe that ye receive them, and ye shall have them. Liphuzu lami lekuqala ke bazalwane, in my attempt ku-addressa le ndzaba ukuthi why kungendeki, kushodani. Liphuzu lami lekuqala lithi kushoda things. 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 Cela ufundze ke manje. Therefore I say unto you, what things soever ye desire, when ye pray, believe that ye receive them, and ye shall have them. Ngicela kubuta bazalwane, asithandazi yini? Siyathandaza. Manje akwendeki ngani? In my spirit I perceive ukuthi kushoda things. Because uma uthandaza uthi Jesu, well a little background. Jesu udibana nalesihlahla ulambile uthi ngiphe sithelo sithi isihlahla angisiso isikhathi sami sekuthela uthi Jesu uma livi laNkulunkulu likhuluma wena producer leli likushoyo awulethi argument angisho mos kude umuntu uyawuphinda adle kulesihlahla ngoba lesithelo loso sikhipha lesi akusiso lesithelo besigathekile ukuthi bisasithelo nikanamba zona ngakusasa bafunzi baJesu bafika bathi Nkosi uyathi lesihlahla somile wente njani how did you do this uthi Jesu have faith in God kholwa uNkulunkulu bathi huh okay njani uthi ke verse 23 whosoever shall say unto this mountain be moved and cast into the sea and shall not doubt in his heart but believe that those things which he says shall come to pass he shall have whatsoever he says nika inamba sibazana but ya nkosi ish okay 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 hayi man nkosi asiva kahle then 24 ke soyayichaza ke inzamba uthi kahle kahle ngithi what things you desire when you pray believe you receive you shall have what things you desire kusho ukuthi before we pray there must be desire before we desire there must be things if you don't if you are not convinced yet asambe siye kuma Hebrew chapter 11 verse number 1 Kukholwa kukuqiniseka ngetintfo lesetsembele kuto. Kukwenetiseka ngetintfo lesingakatiboni. Ngicela ke ungifundzele ngale Singisi King James Now faith is the substance of things hoped for. bamba ke manje faith is the Substance, substance of of things. things bazalwane lamuhla singena eminyakeni ngicela ukukuchallenge ukuthi there must be things in your life kuze impilo yami ithuthuke from la ite la kumele kube nema things As we go to our prayer, we must go to prayer with things. Because kukholwa is the substance of things. If there are no things, the substance won't produce anything. Leli gama lelithi nothing lisho ukuthi no things. Ay singa singa singeva kabi bazalwane ngoba I trust God ukuthi sitawusitana with these things. Le ngxenye le bazalwane ngikhanze imcoka kakhulu ukuthi timpilo tethu tishintshe nekuthi timpilo tethu tente lushintsho. uNkulunkulu ufika kuAbraham umkhanza una no things. Nakafika kuye ufike uthi uthi Abraham sengimdala futhi kusho ukuthi lesisebenzi sami sitaba ngiso lesitawuthatha lifa lami uthi uNkulunkulu a a I have made you sengikwende waba nguyise wetive letinene kuye there was nothing bekute lutho bekunganamthwana nakafika uNkulunkulu akhuluma God is bringing things in Abraham's life now unakakhuluma ke uNkulunkulu ushintsha le position ya Abraham from the no from the nothing to something kusho ukuthi bazalwane uma ngabe impilo yami igcwele nothing ngiba bathi ngiyaqala angikuthandi letintfo letikhona adikho letintfo letifunako kukhona lo lokutawenteka lokudzinga kwenteke kuze ushifte lapho udzinga things So when God spoke to Abraham, nakhuma Abraham uthi ngikwente waba nguyise wetive letinengi. All of a sudden there are things in Abraham. Nasathandaza nyalo so thandaza there are things in his life. Ngicela ukuchallenge ke. Make sure you have things. Now unako kwekubhala hamba ufike ekhaya and write down the things the things that you desire. Write them down. Number 2, before you start writing them, make sure they are big things. NaNkulunkulu amthembisa akamthembisanga umfanyana, wamthembisa ukuthi ngeke nje ube nemfana, kodwa wena utaba ngiyise wetive letinenge. Lokukhuluma kwaNkulunkulu washintsha i-situation ya-Abraham. All along ku-vocabulary yakhe engcondweni yakhe there was nothing. Konke bekakusho yena mina anginamntwana, mina anginamntwana. Eliyeza utaba eh, nguye lotawuthatha eh, lifa lami mina anginamntwana until God came and changed his situation. Nakithi ke bazalwane sitoshintsha simo sethu. Ngalesikhathi siqala ke nyalo sitinika i-attention to the things. The things that we desire. Amen. Make sure those things are big. Ngikhumbula ngikhumbula Jesu afundisa abafundi bakhe uthi ngakhathatheki ukuthi indawo udlani, indawo ugcokani, indawo ulala kuphi, angisho mos. Uthi ke verse 32 chapter 6 of Matthew uthi your father knows that you have need of these things. Bambani. This is saying to me, when I come to God in prayer, and I pray and say, God, I need bread. God says, I know you need that. I'm listening. Okay, God, I need clothes. I know you need that. I'm listening. Nika nami yini bazalwane? Kafishane ngithi make sure those things are big. Kukhona inkosi, mabili amakhosi. Lenye yafika yathi kumntwanayo, cela noma ngabe yini, ask for anything. Nika inamba zona. Wacabanga umntwana emaKinder Joy. Hayi wathi no angisawafuni amaKinder Joy. Hayi man umdoli, okay umdoli othambelako. Yathi inkosi listen to me please. Ask even up to half my kingdom. He's expanding his things so that angahlali kulama things lamancane kodwa afune things that are big. Mntwana kithi, make sure the things you desire are big. It is very important ukuthi udesire tintfo letinkhulu. Sitawubona nasaqhubeka. Ngoba taba tincane letintfo kute lo fuel lokwenta ufuna kuhamba utilandzele letintfo leto. Ninami yini bazalwane? Ithi lenye inkosi kumkayo, cela noma ngabe yini ufuna ngikwendelele. Cela no yamstretcha yathi hey you can ask even up to half my kingdom. And the lady who was grown up wathi I'm asking you to save my people. She's asking for things that are big. God is awaiting for somebody that will come and say, God, I ask you save my community. Amen. I ask you save my family. Amen. I ask you to save my nation. Amen. It's amazing what God can do. Amen. If you can allow him. Nguwe loneligunya lekufuna noma ngabe yini lamhlabeni. uNkulunkulu unalo ligunya leku desire things on the earth. Ulinyithwa ukuthi iauthority yekudesire noma ngabe yini ikuwe. Kube tinto betiya ngaye lomunye ke okay I will help you there a little bit. Ngabe kude longanako lokuphila lokuphakathe nikanye nami sibazalwane. Lo lokuvimba uNkulunkulu emhlabeni kunye. Ngilo lokudesire nguwe. Ngile will yakho ngiyo lele vimba yena ukuthi angakhoni kukwenda la la yena akufisile kukwenda empilweni yakho noma lapho uphila khona nikanye nami sibazalwane. But uma wena umvumela ngekuthi wena ufune letinto yena lakufunako hayi dawenda kathi letimangalisako empilweni yakho nangempilo yakho. Ligama lenkosi alibonga. Washifta Abraham from nothing wase ungenela umgwaqo kuba nguyise wetive letinengi. Uthi Jesu ask and you shall receive. Ngicela sifunde this scripture Ephesians chapter 3 verse 20. Hey, angasibukeke lesi sithethe nje ngengcondo. Asengethembe ukuthi sitawuhlolele ngikucabangako. Awufunze mani. Now unto him that is able to do exceedingly abundantly above all that we ask or think, Nkosi yami, according to the power that worketh in us. awuphindze mani. Now unto him that is able to do exceeding abundantly above all that we ask or think, Bamba. All that we ask, or think, think. Kusho ukuthi bazalwane i-limitation yalo isekuthenini what are you asking? Uma ngabe ufa you see le stress empilweni asisti ngoba kude tintfo empilweni yakho. Sita ngoba kude loku significant lempilo yakho lekuqoshako. Le stress le depression lo uva ngathi awufuni kuvuka akusho ukuthi kubangwa ngilothi kude lutho yini empilweni yakho. Lokho can play its part. But the bigger part ibangwa ukuthi kude something big that you are pursuing empilweni yakho. Uthi ke uNkulunkulu uNkulunkulu unemandla ekwenta ngetulu kakhulu kuloku lesicelako. Nalesi njani? Nalesi kucabangako. Cela singene ke. Nothing just happened. Somebody must have a thing and a desire for it for that thing to come to pass. Ungabuka emabhilidi lakhona, ubuke etibhedlela, ubuke eh, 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 ema industries lokwa nalokwa konke kukhona because kukhona lo waba na that thing and desire that thing. Nika inamba zola. According to what we ask or think. Iphuzu lami lelilandzelako hayi ngeke ngikhone nekusho ukuthi eh ngiphuzu number bani. Thoughts are things. Thoughts are things. Imicabango tintfo. Thoughts are things. Watch this ke now. Uma ngabe kude, uma ngabe akwendeki, I'm saying either you are not asking or you are asking very small or you are not thinking or you are thinking very small according to the scripture. Kubili cela ucabange. Ngiyamangala ke bezolwana nangithola ukuthi uNkulunkulu wenta tintfo lesicabangako. Hayi nje kuphela leli sithandazelako. God is able to do exceedingly abundantly above all that we ask or think. Amen. When you think, you are creating. Thoughts are things. Nakhona lokubonako in the physical kwakungekho. Kuqhamuka eveni lakamoya. It is the thought process leyakuthatha ngale kamoya yakuletha kwaphatheka. Uma sicabanga siyakha, we are creating. We are taking things from the spiritual world into the natural. So yabona ke ukuthi angeke uze ulinyithwe ukuthi wena ufunze kanganani, ngeke ulinyithwe ukuthi wena watalelwa embi kwakhe, ngeke ulinyithwe ukuthi wena udalelwe kusiphi isibhedlela because lamandla nyalo ekwenta tintfo tibonakale asekuthenini wena ungatithatha tintfo kamoya utilethe tiphatheke through your thinking process. Hayi angisheshe ngisho bazalwane ngoba ngiyati lokuthi lomunye uva ngathi hayi man thinking mina I want spiritual things man mighty things uyabona not thinking ngicela kusho bazalwane ukuthi thinking this thought and that brain was given to you by God. Nika inamani. Now as a child of God when you use it ungesabi yisebenzise ngemandla. Nawubuka emaceleni you will discover ukuthi the enemy is using people's thoughts and brains to bring his evil to pass. Nika inama zona. Thina we are afraid to think. Uma kumele ngicabange ngibuke ukuthi okay, how do I change my situation? Ngisuka njani la? Mhm. Ngiyakubeka eceleni lokho, ngiguqa phasi ngiyathandaza. Here's the problem. Nawuthandaza uthi uNkulunkulu I want to answer your prayer. Where are the things? Nika inami sibazale. I'm saying to you the thoughts le micabango yakho tintfo the house that you want to build is not there physically but it's there in your mind so thoughts are things the house is there nika inamba zolwane now I don't want to think because I want to be spiritual. I want to pray. When you pray, well, if you're lucky, God will tap you. Wake up. Go and think. So that when you come here, you come with things. Amen. Amen. So yakha isikhathi sakho ke mzalwane. Uke nje ube nawe. Ugudude wonke amakona akho la ngu4. Ubuke ukuthi ngiyakuthanda indlela engikubonako la. Nangabe ungakuthandi put your brain to work. Buta lo mbuto, how do I change this? Nika inamba sibazalwane. Uyathi ukuthi once waba naloyo, once waba nalowo mbuto, how do I change this? Hey, when you go to pray with that question, how do I change this? Amazing. Because God thinks, bazalwane. Did you know that? Okay. He will take his thoughts and put them in your thoughts. Nika inamo sibazalwane. Anikhumbuli leli Jakobe one day abesebentele eh, eh, boss wakhe iminyaka wasufika lapho athi khona uyathi boss songidoje kakhulu nyalo mm, I'm going. Wathi lo boss no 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 ungahambi because ngiyati mina ukuthi nginje nje nje sengijinge kanjena nje ngoba kunawe. Wathi Jakobe okay give me this one thing. Ndochubeka ngikusebentele. Timvu takho timnyama timhlophe. Ngifuna lele kunemacabhacabha mina. Tonke letaba nemacabhacabha tibe tami. Nika inamba zona. Mhm. Okay. Yathi yabuka indvodza timhlophe, timnyama, amacabhacabha. Okay mana shayile likema la. Buya baba usebenze tamacabhacabha tinawo. Guess what happened? God gave him an idea. Hamba uthatha umzaca. Uhlube, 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 uhlube bese ubeka la. Nale timvu titonatha la. When they mate here, they will produce timvu leti macabhacabha. Abe ngakuthathaphi lokho Jakob? But God gave him an idea. So I'm saying to you, bazalwane, God, when we think, how do we change this? How do we make an impact in our community? When we think, God will help us think there and give us his thoughts, his ideas, his insights and concepts that will change our situation. Lokunye lengikunakile bazalwane ngilokuthi asiyithandi inshumayelo hayi le lena siyayithanda thanini amen bazalwane asiyithandi inshumayelo lesuke ilethe le responsibility la kimi uyabona ma sifuna inshumayelo thina lesithathi nkulunkulu tawehlisa umbane ezulwini ningayinamo sibazalwane Sengikhumbula lenye inceko ithi faith that makes God entirely responsible for the outcome of your life is irresponsible faith. Nase kumele le responsibility ekuwe si eh eh sifuna thina ukuthi sitshele ukuthi uNkulunkulu unemandla ekwenta ninami sibazalwane uyenta uNkulunkulu ngemandla akhe bese sigcina lapho kanti uthi uNkulunkulu ngalo lokuqelako nalo lokucabangako emandla amalinyithwa ukuthi ucabangani ucabanga kanganani ninami nibazalwane wonderful Now na Abraham ehluleka kukholwa. Wamnika uNkulunkulu the things nikaye nami sibazana. Nakehluleka kukholwa wase uNkulunkulu uthi phumela ngephandle ubuke tinkanyeti tibale. Amen bazalwane. Until those things he was counting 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 until those things became real in his mind. Nika nami sibazalwane. And the thing dropped into his spirit. He believed it. Lamhla umbhalo uthi Abraham the father of faith. But God gave him the idea of becoming the father of many nations. Amen. Amen. Wonderful. So the word of God is the source of our things. Uma singaya ngekuthi sifunze kanganani bazalwane, sati kanganani, we have a problem because labanye bethu asikabi nalo lamathuba lamahle lanjalo. Nikayi nami bazalwane. But the good news is that this word is full of things. This word is full of thoughts. NaNkulunkulu akhuluma livi lakhe empilweni yakho. He is provoking your thinking. Uma kucabanga kwakho kukuthatha lelo kushiwo uNkulunkulu. Yo. Nyalo sekugijima imicabango yaNkulunkulu kuwe. Watch this. Isaiah uthi my uthi uNkulunkulu my thoughts are not your thoughts. My thoughts are higher than your thoughts. Remember now, sikanye kanye bazalwane, God thinks. Are you with me? Amen. For I know the thoughts that I have for you. So we are thinking spirits. And then God is saying, lemfundo yakho nekwati kwakho ku-limited. But wena ngoba mina sengiphila kuwe, you can elevate your thinking through my thoughts. Uma uthatha le micabango yami ukholwa kuleli livi lami, sowucabangisa kwami. So phakeme from the lower thoughts to the upper thoughts. It's God's idea to bless you, not your idea. Amen. And then it was his idea, why sebenta? And then he came and said, you are blessed. Abesebenta yona like Abraham, kuthi ngawe tive temhlaba titawubusiseka. When Christ came, the blessing came. So the right thinking now is not asking God to bless us because God's blessing has already come. The right thinking would say, I am blessed with all spiritual blessings in heavenly places. NgaKristu ngibusisiwe, ngibusisekile. Anginandzaba ke ukuthi ngimuphi ke lo Sathane noma yini lo loyithela phasi, but I have convinced myself ukuthi I am blessed because God's word is the source of my things. Amen. I have been thinking and saying that I am rich for over 20 years now. To the point that I don't have a picture of me poor. It's not there. Asikho nje leso sithombe sami ngiphuyile. It's not there. Why? Because ngathatha lemicabango yaNkulunkulu ngayenta yami, ngayikhuluma, ngayikhuluma. Nyalo, you will be amazed at how powerfully rich I am. Powerful. I get scared sometimes. I do, I do. Angidlali ngawe ngisho mbamba. I get so scared. But here is ngicela ukulapha lapha ke. When you think of rich, when you're thinking of a double story or triple story, a four story, you understand almost? Watch, watch, watch. While that has its part, you are thinking of the maybe, thinking of the Porsche, thinking of the Mercedes, this and that. It has its part. But listen, I want to tell you today how I know you are rich, how you think about you. I will tell. Because I can have the Mercedes, but if I'm thinking poor, it won't take me long until I don't have it. Until the signs of rich are not there, because rich must be here first. I, I, I'm, I'm okay. Ngisho yini? I am not powerfully rich only in my thoughts. My thoughts are powerfully rich. But these thoughts are translated into physical and tangible things. Ngiko nginesibindi sekuthi uma singashintsha lemicabango siyi-elevate ngalelivi timo netimpilo tethu tingeke tihlale tingaguquki. Ngeke hlale tingaguquki. Now this should answer ke bazalwane ukuthi mose ngiyathandaza zonke malanga, ngibani ongathandaza zonke malanga ungaphakamisi. But siyathandaza zonke malanga bazalwane, angisho mose. But why le timo tingashintshi? But today I'm trusting that I'm helping you. Think. Think. Take God's thoughts and put it in your thoughts and believe them. Your situation will change. Hamba embhalweni utawubona from A to Z. Any man that took God's thoughts ngempilo yakhe wente tintfo letimangalisako. uNkulunkulu empilweni yakhe wente tintfo letimangalisako. Ngalo lo muntu wagcina awuthatha lo mcabango waNkulunkulu wawenta waba wakhe. So ungakuthathi ngathi kucabanga bazalwane kukhana no, thinking is spiritual. Now ngicela ke bazalwane ukukuchallenge sengendlula kuleli phuzu leli ngiyathi ngithethe isikhathi lesidze kulo vele ngikhanze ukuthi ngilo leli lesifike sayengeka kungathi uma sithandaza into titawushintsha yebo umthandazo unencenye yakhe nikayinamba zona but uma ngabe uthi uNkulunkulu yiba netintfo nawutothandaza leli gama lelithi pray um in one of the definitions ligama leliqhamuka from the legal world. Uma ngabe uye enkantolo phambi kwelijaji awuyi ngephandle kweprayer. Ninamba zona. Leli gama lelithi pray, the prayer lapho it's the word that means plea. Uyabona mos? This is what I ask you to do. I ask you to do. So you cannot go there when you have nothing lofuna ukuthi inkosi ikwende. Nikanami sibazwana. Noma lofuna ukuthi lijaji likwende. So every time when you go to pray, plea, there are things. Things that you want to see, things that you want to change. My prayer is that dismiss this application with cause. Ninganami bazalwane. Ninami yini bazalwane? Eh. Hayi. Hayi ngiyathi bazalwane. Ezusuku umnyaka sibuke emakona sicabanga ukuthi how can I change this thing? Bambake. Na ukushintsha kufuna ube naso isithombe ukuthi ngifuna kushintshe lokhu kube nje. Ninami bazalwane. How do I change this thing? God will help us through his word, through his spirit to transform our lives. Udale konke lokukhona uNkulunkulu ngeke ehluleke kuguqula lempilo yami nale yakho. Amen. Amen. How do I stimulate my thinking? I'll just go through this. One, read. Read the word and read other healthy and helpful literature. Biographies. Labanye bente njani? Hang out around successful people. Nabakhuluma, you get thoughts that are challenging your thinking. Exposure. Ngalelinye ilanga Ngiphume kule one room yami, ninami usibazwana. Sengiye kulenye nje eh iroom noma indlu. Nawuthi uyafika kuyo nawubuya kuyo lendlu leyo. Nase wakha le yakho ke nyalo sosuka kule one room. Ngoba nyalo inkinga lokuthi vele nangicabanga le yami indlu ngicabanga le one room awuqhuma qhume lapha ujike lapha ubale uthi uyayinama kuphume ke le two room bese kuphuma. That is okay la ukhona khona, but exposure helps you ukuthi ukhona kwathi ukuthi uyathi kuthini. One of the things le lesi lesikuthandzako lekhaya mina nemkami kuhamba sidrive sibuke tindlu letinhle. Uyawuthi ngalenye ilanga uhleli kakho ukubona imoto ipaka, sinconcothe, "Sawubona, sicela ukungena mane nje si siphemele sithathe ama notes." That's the word we use. Hayi, bazivulela labanye, labanye abavuli, but esikhathi, yeah. Le exposure iyashintsha lemicabango, ninami nibazalwane. Yeah. Kukhona letinye tincwadzi letitsengwako letikule field lo interested kushintsha kuwo. Na ungathi uyafika ungakhanza umbhukudu longaka, hayi longaka, lo longaka, ngilawo ma-page lengiwadzabulile waleti tincwadzi, mbhudu longaka. Ngiyathenga nje 50 rand every month, dzabulele lengikufunako, senginembhudu longaka. Ngiyakha bazalwane, I'm building la engcondvweni, lokhu nangaba nje, lokhu nangaba nje, lokhu nangaba nje. Nika inamba bazalwane. That is the same process you do with your life. Uma wakhe indlu, awusuki nje wakhe, ngifuna ibukeke kanjani, ngifuna ibe nani. Those are the things that you put in there. How much more your life? Kufuna ukuthi by the end of this year ngibe ngikhonile kuseva lokungenani 20,000. Funa ukuthi kuphela lo mnyaka lo ngibe ngikhonile kuseva 200,000. How do I do this thing? Now when you ask that question, you will be amazed ukuthi awukudinga kuyoboleka ama-ideas, agqwele la kuwe, but akasebenzi because you have not harnessed them to pursue one cause. Amen. Cela ke kutsinza na ingcenye ya desire, and then the same text, whatsoever things you desire when you pray. Bambani, uma ngabe kukhona the things in your life but lushintsho solokude, ngicela kusho ukuthi kungenteka kube kushoda one ingredient. Le ingredient igama layo kuthiwa i-desire. If you don't desire the change, the thing won't happen. Nika inamba sibazalwane. Udzinga le desire, le desire infuel ukuthi wena upursue the things in your life. That is why kufuna the things tibe tinkulu, tingabi tincane, ngoba nathi tincane there is no desire to pursue them. Imimangaliso leminingi leniwe nguJesu kuma kunalibhayibheli lami, mimangaliso leyaprovokwa i-desire. Akuprovokwanga ngemandla ukuthi Jesu unemandla lamaningi. No, it was desire from the heart of the people. This blind man ladzinga ukuthi akuve ukuthi Jesu uyendlula la. Nika inama sozana. That was enough. Then he started to shout, "Jesus, Son of David, have mercy on me." Labadvutane bathi, "Thula, kwedlula inkosi." Hayi, bantu labanjengawe kufuna babe sekuthula. Nika inami bazalwane. Kukhona lokho bazalwane, kunenge etimpilweni tethu. Na uthi uzama uthi lungulungu ukuthi ufunze phi wena. Utelwe phi wena? Nikayinami sibazwana. But the desire in his heart couldn't stop him. He shouted the more. Amazingly, libhayibheli lithi Jesu wema, wamiswa yini? A desire in the heart of the person. I'm tired of this blindness empilweni yami. The day you get tired of your situation, that could be the day when the desire is born. Nyalo kukahle ngalokhu nawe tired. Angisho muntu. Yeah, nyalo akunandzaba you get along, you are not tired. But at some point you come and say, you know what? I don't want this life, not now, not anymore in my life. That's the desire that will make the things, make you drive to see the things come to pass in your life. Nake maJesu uthi hey awona ke nyalo ke bazalwane ngiyati ukuthi you will be convinced ukuthi you need things in your life. When you come before the king, you must come with things. So umile ke Jesu. Mletheni nakafika embi kwami uthini Jesu? Ngikwendeleni. Jesus is asking for the things. Thina, it's okay, we go and pray. But when you come before the king is saying, Ngikwendeleni. What are the things that you want? This man was sure what he wanted. Angisho bazalwane? And he got it. He got it. The woman with the issue of blood. It was not permitted for her ukuthi angabaze emkhambathini webantu. But the desire to be healed was so strong that wakhohlwa ngo wonke ama-protocol. Inika nami bazalwane. Nayi indvodza nayi lebeyilele lapha echibini. Ha. 38 weminyaka angisho. Kude umuntu lengimbona ne-design njengale ndvodza naye. Le uyathi wena nami senda njani? Le hour nje iyiyi sesime kakhulu la. 2 days is enough. Nothing is happening. Mm -mm, mm -mm. He stayed there. He had desire in his heart to be healed. Miracles happen kubantu labagcwele i-desire etinhlitshweni tabo. May God help us as we think. May God help us as we desire the transform. We desire ukuthi le mpilo yaNkulunkulu ifike ishintshe letimpilo tethu. Kukhona indvodza oh umfana omncane uyafika kulobabe uthi ngicela ungifundise kuba nemali leningi. This young man ambuke lo babe lomdzala ambuka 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 athi okay awungijoyine kusasa ngiyo ngiyo ngiyodoba. Nabahamba ke bayodweba afika ahlale lo mlomdzala adwebe ahlale ngalacela umfana. So afake lihuka lakhe lapha abuke lo mfana ambuka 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 all of a sudden abambe lo mfana ngentsambo amjijele lapha emantini. Oh, bu, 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 bu. Nakabona ukuthi isikhathi eside amphakamise na bisele futhi amphakamise bisele futhi nakabona ukuthi hayi amandla ngathi sekuya ngekuphela la amkhiphe athi tsala kaca lapha umfana bengifuna ungifundise kuba nemali lenengi. You want to kill me. Athi lo mdara naso ke sifundo lengakunika sona. If you want it so bad like you wanted to draw lo moya now lapha phasi, nothing will stop you. Naso sifuna kunika sona. Uma uyifuna lento ngalamandla bowufuna kudonsa umoya ngawo, kude lo takumisa. Desire is unstoppable. Now encwadzini yaGenesis chapter 11 ngeke sifike lapho. Hey, watch this, watch this. Please go read that. Genesis chapter 11 from verse number 1. Ayahlangana lamadoda athi asakhe eh umbhoshongo eh, eh uphakame uyofika emazulwini eh hayi sitawubhakata itini sitawenda ini sitawenda ini. Watch this thing, watch this. Umbhalo uthi God looked down and saw something, and then God came down. Wehla uNkulunkulu ezulwini waqonda lapha emadodeni atoenda njani. Lithi iBhayibheli ato bona nayi i-city they have begun to build. Ah. Now watch this. Nakafika uNkulunkulu confounded them. The guys had not even started building, but God came down. According to God, Make Mhali, please, ngicela ungisite nje just 2 minutes. Let me just get this across sifike ekugcineni. Genesis chapter 11, make awufundze verse number 5. 7. Okay, qala ku 5. Simakadze wehla atewubona lelidolobha nalombhoshongo lowawakhiwa bantu. Simakadze watsi, asenibheke labantu basive sinye nelulwimi lunye. Loku sicalo saloko labatakwenta. Kute labatawutsi nabatimisele kukwenta behluleke kukwenta. Hayi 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 hayi. Wotani sehle siyewusanganisa lulwimi lwabo khona bangatiwuvana. God came ngoba these guys had built a city. Takubuta ke bazalwane. Bese bayakhile le city labazalwane. Abayakhanga i-city kodwa bayakha i-city ngoba yaseyivuthiwe lathi ingqondweni. Ngayinamba bazalwane. They thought about it. Uthi nothing shall withstand them or stop them when this they have imagined to do. Kumele bazalwane sibe nema things. Kumele sikhumbule our thoughts are things. If kukuncane, shintsha lemicabango, elevate your thoughts with God's word. Size sakheke lesithombe lathi empilweni tethu. Uthi ke uNkulunkulu kude lokutakuvimba uma imicabango yakho, i-desire yakho nalesithombe siphelele la empilweni yakho. Ligama lenkosi alibonga. I prepare a table before you in the presence of your enemies. Ku-Israel uthi hambani niye kule live, babuya nema fruit grapes, bathi bona the giants are too much for us. The fruit was to provoke their desire for the land. Ngayinami sibazwana. Was to create the desire for the land. But instead ba concentrate kulama fruits, they concentrated on the giants. Ngicela kusho futhi kunelitafula lelidekwe uNkulunkulu akanandzaba ukuthi titsa takho tikhona noma tikho. Here comes, here we come 2022. We know kulelitafula uNkulunkulu lasidekele lona. Ningayinami sibazwana. If you are hungry, if you are lacking, ngicela ukukutshela this. You are concentrating on the wrong thing. Ubeke emehlo akho etitheni. Suse emehlo etitheni, wabeke etafuleni. Amen. Ngoba uNkulunkulu unemandla ekwenta ngetulu kwalesikucabangako nalesikucelako. Cela sicimene. Konke kuyenzeka. Konke kulungile. Konke kuyafezeka. Kuwe Jesu, konke kuyenzeka. Ngokukholwa ngokukholwa. Ulapha lamuhla. Yes, Lord. Uyati ukuthi Jesu akekho empilweni yakho futhi ulungele kumukela Jesu ukuthi abuse impilo yakho. Ngicela kusho kuwe ukuthi noma ngabe ungubani noma ngabe wendeni uyemukeleka kuNkulunkulu nawukholwa nguJesu kususa licala letono takho. Ngicela uphamise isandla sakho lapho ukhona khona and make this wonderful decision as we start this year. Konke phasi kwemthundo welanga kuyendlula. Jesu usipha kuphila, kuphila lokuphakadze. Cophamisa isandla sakho usehlise. God bless you my brother. Bese phakamisa isandla sakho ngisibone bese uyasehlisa. God bless you. God bless you. God bless you. Cela sithandaze lo mthandazo kanye nanaba labaphakamisa itandla bazalwane. Thani babe ngiyawubonga umusa wakho neluthando lwakho empilweni yami. Lamhla ngiyavuma. Jesu Kristu yiba inkosi empilweni yami. Ngiyakholwa wafa wavuka ubhadala licala letono tami. Ngiyabonga kungithethelela tonke tono tami. Kusukela lamuhla ngingumntwana waNkulunkulu. Amen.